Jak żeście zauważyli, Wi-Fi realizuje i dalej są w Koszęcinie, ale Josa przygnała ku mnie na wywiad moja wieloletnia koleżanka Sonia Wieczorek. Josa pomyślała tak, człowiek daleko szukał, musiała za nią do Koszęcina jechać po to, żeby jej zadać pora pytań, a zrobimy z nią trochę więcej filmów. Moje pierwsze pytanie na pierwszy film. Sonia, skąd znasz niemiecki i skąd twoja w związku z tym miłość do fitnessu? Po sprawie. Ten niemiecki język to tak zupełnie przypadkiem. Wyjechaliśmy z moim mężem do Niemiec i musiałam się czymś zająć, nie? Opanować język niemiecki. Kiedyś opanowałam język dziennikarsko-polski do perfekcji, więc stojąc przed zadaniem wykonania czegokolwiek w Niemczech, jak już tam byłam, gdzieś tam pojawił się sport. Zupełnie przypadkiem przeczytałam ogłoszenie w klubie fitness, w którym trenowałyśmy z dziewczynami. Potrzebny ktoś do recepcji. Ja odważna, słuchajcie, po 5 miesiącach nauki języka niemieckiego, ja już umiem i już precham po niemiecku zaczynam. Pojechałam do szefa, mówię, że no takie mam możliwości językowe, ale chciałabym. No i tak zaczęła się moja przygoda ze sportem. To był rok bodajże 91. I z językiem niemieckim. Tak, z językiem niemieckim. Właściwie od języka zaczęła się moja przygoda ze sportem. No i do dzisiaj gdzieś tam kontynuuję. Być może już zeszłam z tej sceny takiej fitnessowej, która była nieodłączną częścią mojego życia, ale teraz gdzieś w dalszym ciągu, jako już doświadczony trener, w inny sposób realizuje się zawodowo. Dobra, ale tu jeszcze padło coś, co ja też o tobie wiem. Padło słowo dziennikarstwo. Powiedz no, zwłaszcza ty, Szano, jakoś ty miała karierę dziennikarską. No właśnie, moja przygoda dziennikarska już się zaczęła w technikum zygowskim. O właśnie, I wtedy już zaczęłam prowadzić radiowęzeł szkolny dla uczniów technikum. Gdzieś ta przygoda później przełożyła się na moją pracę zawodową. Prowadziłam radiowęzeł w Zakładzie Elektroniki Górniczej, to była taka rozgłośnia zakładowa. Nie wiem, młodym ludziom to niewiele powie, ale to była właśnie moja przygoda dziennikarska w czasie prowadzenia tego radiowęzła. Robiłam jakieś uzupełnienie zawodowe, to było studium dziennikarskie z praktyką w radiu na Ligonia, więc przygoda też nie lada. No ale wiadomo, czasy się później gdzieś zmieniały, wyjechaliśmy za granicę i na tym chciałam się rozwijać, ale na tym musiałam gdzieś poprzestać. I znalazłam inny sposób. Ja uważam, że w życiu trzeba elastycznie, ja w dalszym ciągu jestem teraz bardziej fizycznie elastyczna, ale wtedy musiałam być tak elastyczna również w tym, co robię, w tym, co chciałabym dalej osiągnąć. A na koniec tego odcinka powiedz mi, po jakiemu poradzisz szyć. Coś szyła. Moja babcia mnie, słuchajcie, uczyła, miała Zingera maszyna, słuchaj, jeszcze na te pedały, nie? Tu gdzieś tam się zamachywały, jestem leworęczna i trzeba było tymi pedałami cały czas wracać, żeby przesuwała się ten materiał pod stopką szyjącą. No właśnie, ale coś szyła, bo to jest ciekawe, słuchajcie. Gardiny! To jest kolejna przygoda. I widzicie, o tym zapomniałam powiedzieć. A ja to twój życiowy. Słuchajcie, ja wam chcę uświadomić, że ta piękna dziołcha, ona nie lada, co tam siedzi, do was szczerzy, i no ona jeszcze przed wami odkryje pełno rozmaitych tajemnic. To jest dowód, ja specjalnie w tym odcinku zadałem jej takie głupie pytania, które są miszmasz i możecie się przekonać, co ona już wszystko w życiu poradziła. Zaproszony było na następny odcinek.